lata dut hpe kabu shangun ai re ai. Yawng ngwi pyaw hkam ja kabu gara awng dang ai chyeju nhtoi manap ningnan rai u ga, ngu nna shakram mayu ai law. Ya anhte muna gyit hkrai, i, KBC muna gyit hkrai kaw na woi awn ai online gang hkau zinghkri manap hpring hpram mungga nhtoi gintawng kaw na yawng hpe kabu gara hkap tau hkap hkrup la ga ai. Ngai mani kaw na anhte si mali i, si langai, si lahkawng, si masum, si mali ngu nna tsun da ai. Mani na gaw si langai, si 1, command from above ngu re. Ya dai ni gaw si lahkawng, nambat lahkawng si rai nga, compel from within ngu ai, ndai ga baw hte lang mi bai anhte bai n-gun jawm la ga. Yeremia laika, daw kaba 20 kaji 7 kaw na 9, 1 Korinhtu daw kaba 9 kaji 15 kaw na 18, 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 14, ndai chyum daw ni hta mahta nna n-gun jawm la ga, ngu mayu re. Ndai compel ngu ai hpe dictionary kaw yu yang, Myen hku na gaw အတင်းအကျပ် ခိုင်းသည် nga i, Jinghpaw hku na gaw adip ahkrip di ai, adip ahkrip nan di shangun ai ngu lachyum rai nga i. Maga mi de gaw ndai shagyeng ai hku i, shagwi ai hku ngu lachyum ma rai nga lit dai. Ndai within ngu gaw, kata kaw na i, nhku de na ngu lachyum mung rai, dai aten laman ngu mung rai nga, dai shara laman e i, dai shara laman e byin ai mabyin e, dai shara laman e, dai aten laman e, anhte kata kaw na, nhku kata kaw na, myit kraw kata kaw na ngu ai, ndai lachyum rai nga lit dai. Dai rai majaw, ndai gaw hpa baw hpe mahta da ngu shaloi, myit kata kaw na n tsun yang nan n lu nga ai, ngu ai. N tsun yang nan n lu nga, n tsun tsun hkra, myit kata kaw na nan adip ahkrip byin ai i, byin shangun ai, ndai hpe tsun shangun ai ngu ai lachyum rai nga, n tsun yang nan n lu nga ai, ngu ai ga baw rai nga lit dai. Dai rai majaw, ya ndai chyum daw kaw tsun ai gaw, Yeremia laika daw kaba 20 kaji 9 hpe sha hti mayu ai. Dai majaw, ngai gaw shi a amying hta hpa let, shi a mungga hpe n tsun sana, ngu nna tsun timung, nye a myit masin hta wan zawn hkru nna, nye a n rut n ra ni hta grung nga ai majaw, nye a myit grai kadau kadat nna, n sharang lu nngai, kadau kadat rai nna n lu sharang ai majaw, tsun shapraw dat ai i. Dai rai majaw, lai wa sai ten hta anhte hpyen hkum seng wa, manu mana rai na, dip up nna, ana zing madu ai shaloi, mungdan ting n lu hkam ai i, mungdan ting kadai mu ma kaw na ramma ai, kum kai ting na yawng rai nga, kapaw pru ai i, ndai gaw n ra ga ai, ning re gaw anhte n byin mayu ga ai, ning re gaw n sharawng ga ai, ning re hpe gaw kachyi mi pyi anhte n ra ga ai ngu ndai, n tsun na matu ip da tim pyi n mai i, Covid a majaw grai jam jau taw ten hta, langai hte langai hkrum hkat na matu pyi, grai hkrit ra tsang ra ten hta, ndai n tsang, ndai n hkrit mat sa, lam ntsa lam maw de pru nna, manu mana rai na ndai hpe n dau ai i, tsun ai i, shana i, n ra ai lam e, ning re lam hpe tsun shapraw ai i, ndai adip ahkrip nan byin shangun ai hku lam, n tsun yang nan n lu nga, ndai gaw kabu gara shiga gaw n rai nga i, manu mana rai na myit n pyaw hpa rai nga ai, nkau mi gaw pyi matsa ai i, ding re lam ni nga. Ya ndai mungga gaw dai n re ai i, dai ni Karai Kasang a mungga gaw dai ni anhte hpe n tsun yang nan n lu nga ngu kasa Pawlu shi tsun nga. Shi gaw Madu Yesu Hkristu hte nan hkrung ai Yesu hte hkrum nna, shi nan nan hkrum katut wa, shi nan nan hkang sha rai nga i. Shawlu, Shawlu, nang ngai hpe hpa rai na zingri ai ta ngu gaw, nang kadai re ta nga, nang zingri ai Madu Yesu Hkristu re ai lam chye ai shaloi gaw, na shi mau ai i. Madu e, ngai nang hpe zingri ai n re lu nga ai. Rai timung, nang ngai hpe zingri nga ai, nga i, Hkristan ni hpe adip ahkrip rai na galaw ai, shi myit kraw lawang hta nyet na zawn ai i, nanhte, anhte Yuda nawku htung tara, nawku htung hkying hpe jahten ai ni re nga na, n ju, n ra, amyu myu nlung kabai, Stehpan hpe du hkra e nlung kabai sat ai hpe shi manu mana n-gun jaw ai rai nga, Dai rai majaw, dai kaw na, Shawlu, Shawlu nga nna 82 lang hta hkrung tut ai Madu Yesu Hkristu hte hkrung kadup wa ai ten hta e, mauhpa shi e hkam sha wa ai. Dai rai majaw, shi n tsun n lu nga ai, nga nna tsun ai. Shi a hkye hkrang la chyeju, shi dai kaw na galai shai wa ai, Madu Yesu hpe lu la ai sak hkrung lam kaw na, shi myi n mu mat ai kaw na bai mu wa nna, Madu Yesu Hkristu hta hkye hkrang la chyeju lu la ai hpe n tsun n lu nga, grai kabu mat ai. Shi a sak hkrung lam hta, ndai makam sham lam hte seng ai religious person ngu ai, ndai makam htunghking lam hta chyu noi taw nga na, Karai mungga a namchyim lawt lu ai ngu ndai hpe, kaja wa Hkristu Yesu hta lawt wa shaloi gaw, n tsun n lu nga i, dai rai majaw, dai gaw tsun ai, hpa baw tsun ai ta, ngai da n tsun yang gaw, da dingnye lu ai, nga nna tsun ai. Dai gaw, 1 Korinhtu daw kaba 9 kaji 16 gaw rai nna, 1 Korinhtu daw kaba 9 kaji 16 gaw, ndai kabu gara shiga hpe ngai hkaw dan nga yang, nye a matu gumrawng shara n nga ai. Kaning rai nme law, ngai n hkaw dan ai gaw n nga lu nngai, ngai n hkaw dan yang gaw dingnye lu nngai. Re ai, dai rai majaw, Myen hku na gaw အမင်္ဂလာ nga i, အမင်္ဂလာ။ ဧဝံဂေလိသတင်းကောင်းစကားကို သတင်းကို မဝေမျှလို့ရှိရင် အမင်္ဂလာရှိတယ်၊ dingnye re. Dai rai majaw, anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye la ai Karai Kasang a mungga chyeju tara ndai hpe tinang hkam la lu hpe, manang wa hpe bai hti dan na, tsun dan na, Karai Kasang a mungga i, Karai Kasang a tsawra myit hte seng ai mungdan, rawt wa na, jat wa na, galu kaba wa na gaw, tsun dan ra ai gaw rai nga. Dai hpe n tsun jang gaw, dingnye lu ai ngu hpe, ndai hpe tsun dan nga ai hku re. Dai rai majaw, tsawra nu wa hpung sha ni, anhte ရန်ကုန် ဂျုံဖော် mawhka lup hpung kaw mung e, nanhte kabu gara shiga de hkaw, sasana galaw ai lam hta, anhte ndai EE method hku na galaw ai rai nga, EE kabu gara shiga chyam pra lai ladat e, ndai ni sharin da ai na, dat hkaw ai tsun ai taw, shara ginra, sasana ginra de nan sa na, sa du hkaw tsun ai lam ni galaw ai. Dai gaw, na la madat la hkam la ai shaloi gaw, galai shai wa hku rai nga i, galai shai wa. Shi a galai shai wa ai gaw, gara hku galai shai ta ngu, pyi n tsun ai i, manu mana tsun dan mayu law nga, gara hku byin ai ta ngu tsun ai shaloi, law law kaw na langai tsun dan ai i, dai hpaw mi langai. Ya shan nu wa ni marai sanit kaw na marai manga, kanu hte kasha mali manga hte hkalup hkam la sai hku rai nga. Hpa majaw gara hku byin ai ta nga, shawng nnan daw gaw shi byin ai mabyin, manu mana e na laru kaba, nbung laru kaba byin ai e, anhte tornado nga baw le, sali sin namau nga baw rai nga, anhte dai lawu ga de gaw dai baw byin ai. Byin ai gaw dai shan nu wa ni hkrup sha, rai na makau hkrup yin hkan na ni mung yawng jam jau, yawng yawng gaw poi mat na hpe hkrit na kadai baw pyi n dak gu ai e, dai hkan nu ni ya galai shai wa mi, malai hkalup hkam la hkan nu wa ni hta mung dai hku byin, manu mana na nta ni rum grawp mat, dai kaw na hpun ni daw kamyet na, u kasha lahkawng hpe mung kamyet da rai na, sa wa mi law, ya kasha, nye kasha yan hpe hpun kamyet da sai lu, si wa hkyen nga lu, sa hkrum myit lu nga tim kadai lu gale ye. Dai kaw she manu mana shi kam ai, shi naw ai hpara ni langai hpang langai tsun hpa n lak lai wa, shi naw ai nat ni hpe shaga, gara hku galaw tim, gara hku tsun tim hpa n lak lai wa, jahtum e gaw, anhte kabu gara shiga hkaw dan ai, ndai anhte sara, ndai du wa Nhkum Zaw Tawng nga i shi, rai nga, shi kaw na gaw, tsun dan ai hkrai na, dai hpe Yesu na lam e chye myit timung, shi gaw Madu Yesu e nga na n chye tsun, Karai Kasang hpe mung n chye shaga, hpa baw tsun ai ta nga, tsun dan ai wa dai, du wa Nhkum Zaw Tawng e, Salang Nhkum Zaw Tawng shi hpe she, shi mying gang ai hku rai nga, U Zaw Tawng e hpya ngu na, ကယ်တော်မူပါ ngu na, marawn dat ai hte ga lang da dai gaw mauhpa tsimrap rai mat ai hku rai nga. Dai tsimrap rai mat ai hte wa, shi mung grai mau ai hte, shi kasha yan hpe bai dum rai na, yu dat ai hpe gaw, u, hpun e kamyet da, si sam sai ngu na, shi bai sa u galai alai yu yang mung, shi n dang hkraw na makau hkrup yin kaw na ni dai shaloi she, sa wa na, sa karum hpun hpe e, sa galau kau ya ai hpe gaw, dai ma lahkawng yan mung bai hkrung, rai na, hkan nu ni a sape lam hta mauhpa e, dai Karai Kasang hpe, Karai Kasang a mying ningsang hpe pyi n chye ai, dai Karai Kasang a lam tsun dan ai, wa Zau Tawng a mying hte gang nna, tsun dat ai shaloi, grai mau nan re hkye hkrang la, chyeju lu la e, dai kaw na, galai shai mat n tsun n lu nga nga tsun dan ai e, ning re kaw na, galai shai wa gaw shanhte marai manga, shan nu wa ni marai sanit kaw na, marai manga gaw hkalup hkam la hku rai nga, ning re lam de mu lu hku rai. Ndai gaw, manu mana rai na Karai Kasang a chyeju tara hta, Karai Kasang a kabu gara shiga i, na la, madat la, hkam la na, ngai hpe shaga e htan na nga, htan ai shaloi, mau nan re ai, kamsham ai hte, shaga dat ai shaloi, shanhte sape lam hta hpe gaw galai shai wa, ning re hpe hkam sha ai. Dai majaw, dai hpe tsun dan ai, tsun dan jang kaga ni mung mau ai hku rai nga ai. Kaga langai mung dai hku byin ai e, dai gaw, ndai shara gaw n bung ai, ndai maga daw de na re, dai mung hpaw mi num, dai Madu Yesu Hkristu hta Karai Kasang kaw hpyi yang mai lu ai nga jang she, chyam yu hku rai nga, dai majaw, nang n kam yang gaw chyam yu nga e, anhte ga, jawng myen ga malai nga ai, n kam yang chyam yu, mayung yin tsan chyi le ngu, dai rai nga ai, yung yin daw n tsan ma bu ngu e dai, dai majaw, dai chyam ai hku rai nga, kam lu na matu, Madu e nga na shaga dat ai hte, kalang ta, shi shanhte sape lam kaw mung, dai nga chyu shup ai, dai nga kanu rai nga, dai nga kanu, nga chyu lu la jang she, dai nga mari da ai hka mung lu wa na, lu wa na, ngut jang she, ra ai, ja gumhpraw ai, yak hkak taw nga ai, byin taw nga ai, dai mabyin ni kaw na, lawt lu na re ngu hpe, dai nga chyu lu shup u ga ngu, galaw wa nga chyu, nga kanu wa nga, n mai, nga chyu n mai shup hkraw rai na, grai yak, grai jam jau, sa jum yu yang gaw, chyu gaw kang taw rai na, sa jum n hkam e, manu na lagaw hte gindit wa zawn rai na byin jang she, pawt mi u na, Madu Yesu e, ngu nna dai hpaw mi myen ding dai hta rai nga, nang gaw shaga yang htan ai nga ya, ndai nga kanu, Karai Kasang e, Yesu e, nga na shi chyawm gaw Yesu mying san gang nna, kyu hpyi ai hku rai nga, nga chyu mung tu, chyu pyi grai kang taw nga, chyu n mai shup hkraw, dai hku byin ai chyu mung n pru, kaning re kun nga na, grai nga na shi hta, dai hku byin na, kyu hpyi dai na nga hpe, dai hka bung kaw na nga hpe, dai hka sa jaw lu, jaw lu ngu nna, dai nga ai hka hpe mung, Madu Yesu hta, nang hpe gaw hka hte nan lamat bun de ga ngu na, shaman ai hku na galaw, re na, htu nta nhku kaw wa dung taw hku na, grai myit htum na nga taw she, gade n na yang manit 30 ram re jang, nga dumsu dai wa abaw wa e, hkap galoi mung abaw wa, hpa baw ni ram dumsu ndai abaw wa kun ngu sa yu yang gaw, mi hput, hput nga na, hpa baw byin ai i ngu na sa yu jang, ning na chyu gaw grai kang taw law ngu na, kachyi mi ngu na sa masawp dat yung she, mi gaw lagaw hte lahkat, dai aten hta gaw shi gaw lagaw n lahkat sha she, lagaw lagra ya hku rai nga, lagaw lagra ya dat jang she, dai gaw sha, o, ndai nga chyu mai shup na hku she rai nga ngu na, kachyi mi sa gang na shut dat yang, dai gaw chyu pru mat wa i, chyu pru wa, dai gaw na gaw chyu pru wa sai ngu na, manu mana rai na, mai galaw la ai shaloi gaw, atsawm lu shup la na, dai shani kaw na, dai nu tsa nu wa nga ai nga chyu lu shup la na, dai nga chyu dut nna, hka wa la lu sha n-ga, shan nu wa ni a hka tawng mat ai i, dai nga hpe mung, kaja wa nan, madu la lu mat wa ai hku rai nga ai. Ning re ai sakse hkam ai i, ning re ai sakse ni mu na, galai shai wa, shanhte sape lam hta byin pru wa ai, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe tsun dan nna, kaja wa kraw hta, kaja wa nan tatut, tatut hpe kabu shangun ai rai i, dai majaw tatut gaw kabu wa ai, kabu ai shaloi gaw, n tsun n lu nga i, dai nan kalang ta adip ahkrit rai na nan i, dai hpe byin tsun ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, ndai 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 14 hta tsun da ai hpe bai matut na n-gun jaw mayu hku re. 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 14 gaw, dai hta n-ga, marai langai wa yawng mayawng a matu mara si hkam yang, yawng mayawng si hkam sai nga nna myit da nga ga ai majaw, Hkristu a tsawra ai lam gaw anhte hpe woi awn nga mi ai. Sak hkrung ai ni mung, tinang myit hte n re ai sha, shanhte a matu mara si hkam nna bai rawt wa ai wa a jaw e hkrung nga mu ga, yawng yawng a matu mara shi si hkam sai. Ndai Chyum daw gaw, kasa Pawlu gaw, ngai gaw si ni ai, nga ai, rai timung, ngai naw hkrung ai, ngai naw hkrung ai rai timung, ngai n re ai, Yesu hkrung ai re, ngu ndai hpe sharin ai i. Ndai lam gaw, dai ni kasa Pawlu a sut nlang hta, Shawlu prat nna myit jasat gaw si mat sai i. Shi Madu Yesu Hkristu hta bai ningnan galai shai wa myit gaw, hpa baw re ta? Ngai gaw, nga na shi myit malai hkalup hkam ai lachyum hpe, si ai majaw, hka lup wa gaw, ngai hpe, ngai ngu ai, si sai re majaw, lup kau sai. Rai timung, dai kaw na bai rawt wa shaloi gaw, ngai naw hkrung ai, rai timung, ngai n re ai, ngai n re ai, Yesu Hkristu re, ngu nna, Hkristu Yesu hta kasa Pawlu e shi a sut nlang hpe sakse tai lu hpe mu mada lu re. Dai re majaw, dai ni anhte kabu gara shiga hkaw ai tsun ai lam hta, anhte E3 ngu ai, ndai lai masa hku na i anhte tsun ai hku rai nga ai. EE ngu gaw evangelism explosion ngu rai nga ai. Evangelism explosion nga shaloi, evangelism ngu gaw hpa baw re ta ngu, shi a lachyum gaw, ndai Jinghpaw dictionary gaw yu ai shaloi gaw, Chyum laika hte hkye hkrang la ai lam hpe madung tawn ai hpung a makam masham, dai majaw, Chyum laika hte hkye hkrang la ai hpe madung tawn ai nawku hpung a makam masham, ndai hpe tsun ai, tsun mayu gaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai masa ndai hpe evangelism ngu ai. Ngu na she, explosion ngu na tsun ai gaw, hpa baw re ta ngu ai hpe, shi gaw Myen hku na gaw pawk koi hchin i, kapaw pru ai, ndai lam hpe tsun ai rai nga. Hpa majaw ta nga shaloi, na manu mana rai na ndai Karai Kasang a chyeju hte galai shai wa, masha ningnan paw pru wa na i, kabu gara shiga majaw, kalang ta madat dat ai hte, na ai hte yawng gaw, kabu gara lu wa, kalang ta kapaw pru wa ngu hku na, dai hku lang ai hku rai nga. Rai timung ya, anhte hpe dai explode nga jang gaw, dai lam hkum lang mu law gaw nga wa yu rai na, hpa baw lang ra ta ngu dai expansion nga i, expansion nga jang gaw, hpa baw re ta, shachyam shabra ai lam re bai nga, shi na dictionary kaw bai yu yang gaw, ne che i wa da bai nga i, expansion nga, expansionist nga jang gaw, dai manu mana rai na, shanhte myi kaw na n yu ra, n na ra taw gaw, manu mana ndai colony ne che ngu ai mungga re law nga law nga baw i, dai hku ni byin ai hku rai nga, ya ndai mungbaw Myanmar mungdan a context gaw tsun hkat ai shaloi dai explosion hte expansion dai EE nga i, kabu gara shiga hpe shachyam shabra ai, kabu gara shiga hpe masha population, masha lu u ye e, dai mung ga lani hte lani kapaw pru wa hte maren, dai hte maren, htaw de si hkrung si tam mung lani mi hte lani gade she si taw nga, dai hpe kabu gara shiga na na galai shai wa mung kapaw ya ra ngu hku na, dai hku rai nga i. Three ngu ai ladat gaw, hpa baw re ta, langai lahkawng masum ngu ndai kabu gara shiga hpe shachyam shabra ai ngu ai, Karai Kasang Kawa hte Kasha, Chyoi Pra Wenyi ngu ai ndai lachyum hpe shaleng ai hku re. Dai re majaw, ya ndai hpe anhte tatut hku na jai lang mat wa shaloi gaw, mauhpa e, kaja wa Karai Kasang a awng padang lam hpe padang sakse hkam lu ai zawn, ya mung anhte bat langai a shani shagu anhte pru ai, pru ai shani gaw follow up bai galaw rai na, woi galaw taw lam hta anhte n tsun n lu nga hku rai nga, sa magang, tsun magang, galai shai wa magang, kabu magang e, ning re hku nna byin taw ai aten ladaw re. Dai re majaw, dai ni na, anhte byin da masa, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung shawa masha ni mung, nawku hpung shagu gaw ndai hpe i n galaw n mai e, n tsun yang nan, dingnye lu ai re i, kabu gara shiga jang pra shun ngun ai ndai hpe matut na ndai galaw sa wa ga, ngu nna, n-gun jaw ya hte ndai gaw hpungdim ai hku re, yawng hpe Karai Kasang grai shaman ya u ga law.